Voy a intentar llegar a un punto en el mapa. Yo estoy en este punto, es impreciso, y quiero llegar aquí, donde tengo mi dedo, en ese pequeño claro que se nota aquí. Quiero llegar a ese claro. Ahora lo que voy a hacer es que desde este punto donde estoy, guiarme con la brújula. Pongo el celular en dirección con el norte. La aguja se está yendo a otro lado por la interferencia del teléfono. Ahora, si me voy hacia allá, voy a encontrar el lugar a donde quiero ir. Llegué al lugar. Llegué al claro que está allá atrás y había una vertiente, un río, que es el río Porrosatí, que está allá abajo. Y si lo escuchan, es una cascada que desde este punto no se logra ver. Voy a intentar descender para tomar una foto y un video del lugar. Ya está saliendo el sol de nuevo. Eso me pone feliz porque he llevado agua todo el camino, toda la mañana.
Ok, aquí todo está húmedo, absolutamente húmedo, no hay nada seco. Voy a intentar hacer fuego sacando del centro del bambú lo que está seco. No todo el bambú funciona, alguno que se le ha metido el agua. Sin embargo hay otro que sí. Esta fibra es lo que podría decirse que es lo único seco que hay aquí.